Tras no conseguir un boleto de liguilla, los Tuzos cerraron su participación en el Apertura 2019. Un torneo lleno de altibajos y pocas alegrías para la afición terminó con el ciclo de Martín Palermo. Hoy armamos un justo balance del Pachuca en la temporada. Comenzamos por el tema grupal. Novenos de la tabla general con 25 puntos, resultado de 7 victorias, 4 empates y 7 derrotas. Una diferencia de goleo de más 6, 2 unidades sumadas en el Hidalgo y 13 fuera de ella. Su mejor posición la logró en la fecha 12, quinto lugar, tras la racha de victorias con Xolos, Chivas y Cruz Azul. Quinta ofensiva más letal del certamen con 32 goles, onceava mejor defensiva con 26 tantos permitidos. 4 partidos sin recibir gol, en otros 4 se fue en blanco al ataque. Consumado el torneo, la directiva blanquiazul hizo oficial la salida de Martín Palermo por mutuo acuerdo. Al día siguiente, informó a su nuevo técnico, el uruguayo Paulo Pezzolano. En el tema individual, hay cosas dignas de comentar. Los jugadores con más minutos fueron Rodrigo Rey con 1620, Jorge Hernández con 1594 y Víctor Guzmán con 1531. Franco Jara y Romario Ibarra fueron los más certeros a la hora de anotar, 8 tantos del jinete, mientras que el ecuatoriano festejó en 4 ocasiones. En ese tema, el Apertura 19 será recordado por la campaña donde Jara rompió el récord de Caballero y se convirtió en el máximo goleador del Pachuca con 74 goles. Eric Aguirre logró su temporada con mayor minutos en Primera División, 1.299 del mexicano de tan solo 22 años, un aviso de su ascendente calidad. Rubén Sambuesa consigue por tercera vez su torneo más disciplinado en México, solo 3 amarillas, como resultado, su mejor versión futbolística. Concluimos con el motor de la institución, los jóvenes. 3 debutados del Pachuca, Víctor Mora contra León, Kevin Álvarez contra Puebla y Luis Calzadilla ante Pumas. Chicos llenos de futuro y calidad para ser tomados en cuenta. El Pachuca concluyó la apertura con el nacimiento de un nuevo proyecto deportivo, caracterizado por la juventud y energía de Paulo Pezzolano.